Stiwdant I chi? Yeah. Paint, please, buddy. Gai, beth bynnag mae crwtyn yn nifed. Beth I chi nifed, gwbwy? Seidr a blac. Sori, mae ffrindiau fi'n disgwyl amdana. Seidr yn blac? Pwy fath o nonsens yw hwnna? Pam os o'ch chi nifed rync dyn, man? Paint o gwrw cryf. A beth sy'n siarad chi o? Wel, dyna swn i'n gymryd fel arfer, ond nes i'n cyrraedd adra tan 4 o'r gloch bore yma. Mi afis I bob dim dan hael, deu gwir. Scarcely believe, good boy. Gallu ifed I chi? Sa'n credu bod chi'n gallu? Sa'n credu bod poxy stiwdant fel chi byth wedi ifed fel mae Watkins wedi ifed. Vodka, whisky, brandy, diod I dyn, man. So chi'n gallu ifed hynna fel fi, good boy. Midraf, a midraf. Sgwisiwch fi. Dagre Howell Gwynfryn. Sori? A'n da I chi? Shot o ddagre Howell Gwynfryn, ia, bourbon, a sleis o lemon I orffen. A beth sy'n gwneud I Howell Gwynfryn grio ta? Creu londeb, man. Ti off dy ben. Off yn ben, ydw i? Wedeth chi beth sy'n ala dyn off I ben. Ia, bourbon, sleis o lemon. Acid sulfwrig, dŵr glaw, diet iron brew, sydd tomato, gwyn piws, dim o'ch gwyn coch Nancy Boy chi. I gyd mewn gwydyr, wedi ysgwyd, a sleis o lemon ar top I orffen popeth. Diod dyn, man! Diod sy'n gallu gael ifed am rhifysgol bywyd. Bloody stiwdant. Peint o halen. Hwna dwi'n licio, Peint o halen straight, gyda slice o blinking lemon ar y top. Bloody prissy shits. Hwna eitha neis, fyd. Stiwdant, ydi?